KAT News apherangke Biren Enghi pen 44 angreng Karbi Youth Festival ahut harchi kenep. Pining Karbi Youth Festival katalon aputhak social media bithe along keklang alam Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate KYF Tirikam Amei ameipi pen lamthe kepachini. Bokolia Police Station keparlo angkang Mekbi Athoi Ram Terang arong along Rohingya me kero ajok kulat ahem me kecho. Aphrangsi KAT News Channel kelang arat do-an lapen Karbi Anglong kedo-an arat aphanta 44 angreng Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajir-iklo. Non arjupon ik tha birta angton pen. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi pen chekoinot Taralangso Karbi Jutang Aklam along kedobom 44 angreng Karbi Riso Nimso Arong Aje mate Karbi Youth Festival Thangthang niphai 18 arni nelitum apherangke Biren Enghi pen harchi kenep meklip lap pen lapuson henlo. Aningkanvang festival ahut sitame ladak chunbomsi vangbomlo. Sitame labangso kechun along jongsi ilitum langdamji pulotangte ajun ajun pen kevang atum ajoksi labangso a festival kechunbom. Lasi la sop ajun atum aphan ladak Central Committee mate ladak pen kopipi avarsai pipon thek ma mate pipon thek ma mate alangtum la kedun pen ko-ansi aning kangsam ma kangsam ma neli dak Jones atum do, lasi Jones atum pen neli asapso chini tung il si. Lasi neli ke kedamtang aningkan sitame Central Committee aso aphan si kachini pon alamthe neli aphrang tanglo. Athema langno dak Central a festival lo, Taralangso along a festival abangke zonal atumsi dak ke nangpachunchot. Dak jonghe le ali racham pino. Boti sitame zonal atum jongsi vangve, nangkan unde, cherap unde, nangchetong unde pute dak ke ali racham kita le. Lasi dak Central abang ke dolo tema, aphrang aphrang pen langdam te, ningkan pho aphrang pen langdam, avarsai abang penang an dolo, kedo thak abang ke. Puvoiphit tame, akenangsot ne avarsai abang ke, sita nungku dak klem thelang abang ke, ningduk alam. Urine, latrine, laso abang ke, nonpon tame, labangso avarsai abang ke, Central Committee aso tame thelang. Lapen water supply abang ke hoi, timely ke pilo he. Puvoiphit tame, aru sila ansusi, tobat pon chot chot de lang abang ta. Lo, sita number one ke urine latrine abang ke. Pi dak ke hubidha vek nanglang. Nelitum jinip zonal hoi pen sila ke. Chini ri dun. Dak Taralangso nelitum Dongkom Kamajun ahem kipu kangtung abang lahelo. Nelitum dak kachotun chodang adungsi latrine pina kasemar. Lapen latrine kasemar kadokave abang me-o-edet la chek kipu ta pu chekrak ova amatsi ingjir mar do, korte do, kadokave ebong do, kadokave amatsi katherak kadokok tahai. Penang atum ke lasi amat laso latrine kabonai abang chokchedetlo pusi nelitum ahin pen kepu-amlo. Lapen aphrang front side nata polythene ake-ik si pinangji pulo. Polythene ake-ik bi pen pu den thip den thip abang si nangji pulo. Alote tomon abang ta jap thip thip abang un-edet pu. Nelitum Dongkamukam ahavar pen kevang ladak isi ining kangsam mate ining karong dolo. Pu-an aningkan pen nelitum ladak festival kebi, pining abang ke adim sitame ingthir-et lasonsi theklong, adang sitame thepik. Lapen isi asapso ining kangsamse abang ke lahenlo, tebok terai la camp mate la boha adung an abang hala barpi barso adim kebi pen nelitum asap ining kangsamse labang theklong. Lapen tangka maha pining khoros piklo sitame nelitum asapso reception committee atum aphan ining kephodamde abang lahenlo, pining abang ke nelitum nanglerok pen zonal committee a base pen chenglok. KAT News apherangke Biren Enghi pen 44 angreng Karbi Youth Festival ahut harchi kenep. Pining Karbi Youth Festival katalon aputhak social media bithe along keklang alam Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate KYF Tirikam Amei ameipi pen lamthe kepachini. Bokolia Police Station keparlo angkang Mekbi Athoi Ram Terang arong along Rohingya me kero ajok kulat ahem me kecho. Aphrangsi KAT News Channel kelang arat do-an lapen Karbi Anglong kedo-an arat aphanta phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajir-iklo. Non arjupon ik tha birta angton pen. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi pen chekoinot Taralangso Karbi Jutang Aklam along kedobom phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje mate Karbi Youth Festival Thangthang niphai 18 arni nelitum apherangke Biren Enghi pen harchikinep meklip lap pen lapuson henlo. Aningkanvang festival ahut sitame ladak chunbomsi vangbomlo. Sitame labangso kechun along jongsi ilitum langdamji pulotangte ajun ajun pen kevang atum ajoksi labangso a-festival kechunbom. Lasi laso ajun atum aphan ladak Central Committee mate ladak pen kopi pi avarsai pipon thek ma mate pipon thek ma mate alangtum la kedun pen ko-ansi aning kangsam ma kangsam ma neli dak Jones atum do, lasi Jones atum pen neli asapso chini tung lasi. Lasi neli ke kedamtang aningkan sitame Central Committee aso aphan si kachini pon alam si neli aphrang tanglo. Athema lahano dak Central Festival lo, Taralangso along festival abangke zonal atumsi dak ke nangpachunchot. Dak jonghe le ali racham pino. Bothy sitame zonal atumsi vangve. Karbi Riso Nimso Rong Aje lake isi ilitum Karbi Anglong isi kethenei arong aje pu ilitum pudet ta chok. Ladak ason ason kachepate ta peningkan itum thekponlong lasi. Ladak ason ason kachepate ason ason kelang pen anparta ladak fountain kelang, water fountain kelang arat ta do lasi ladak laso bangso water fountain kelang koson ma. La ili ethe theni alamthe arjupon sinang lasi video journalist aphan chiningripon iklo neli along nangkedunji aphan. Kosonlo ni nangli ladak kevang pen labangso la water fountain langme ma langno? Langme-olo. Langme-olo ti. Langme-olo. Lake kaselam arji ding delang non het si kaselam lang. Oi, oi, oi. Langme-o anlo. Osomar an amukan na ning arong pro lo. Ning arong pro ti. Lasi anjose ladak Taralangso Jutang Aklam along anjose kelangmeji aphan ilitum ining chepathe ponlo nang. Nangli ning chepathe the. Thelo, thelo. Anjose kemeji aphan ilitum Karbi adim, ilitum Karbi methang adim ta. Pathelo. Ining thelo la anjose mane non la anjose ali racham kedo aphuthak la anjose mane non ye non kevangji lang aningkan abangke. Mane non pen aparat la. Aparat ta, oh, kelangmeji aphan. Kelangmeji aphan mane ining akha-o anlo jo. Ning the-olo ti. Lasi alangli pu ili ni hen pen sitame ningjelo, alangli aning the-o. Non peningkan pen ta mo kevangji aningkan si anjose kemeji aphan pusi alangli aning chethelo pusi ningje. Labangsi laso water fountain langmepik binonglo lasi. Non neli kedo dak Klimsomar apam along, lasi dak Klimsomar apam along ilitum theklong kaprek kaprek a-ward pen, kaprek kaprek a-self help group kevang dolo si labangso self help group angbong pen isi kaprekjek ilitum thekponlong lasi laso keprekjek ilitum Wings. Labangso aputhak ilitum arjudam sinang. Nanglitum a-banner theklonglo Wings pu lasi labangso nanglitum labangke isi awareness camp ahisap lo bodi. Awareness camp mane laso apot ke non pilo puji ho la National Innovation Foundation hedi non akimi mane ladak Nijirpi abong si alang NIFL along charlilo, anke alang mane laso Wings, laso pads a-machine hedi North East angbong pen tinta nanglelo. North East along isi ke Karbi Anglong, isi ke Jorhat, isi ke Imphal. Amat bustu ke laso machine abangke Tripura kepon alam do, amat alang dak hangnundetlo. Karbi Anglong ta kenangsot jalo. Amat anke netum non ladak si ke launch, pini launch po mane. Laso bustu si non promote kori bom. So jalo. Choro alang ahin pen, alangli pulo. Labangke Wings pulo isi lake awareness ahisap lo lake sanitary pads aputhak lasi labangke ili so-arlo angbong kangthir. So-arlo atum ilitum town kedo atum ke chinilo labangso aputhak, pads kosonsi sanitary pads kosonsi ke-use ning ma sitame kaprek kaprek rong along pusitame kaprek kaprek Karbi Anglong det de India detpi along sitame, India detpi det de Karbi Anglong along sitame ilitum, Karbi Anglong along sitame ilitum kachinine atum dopik lang labangso aputhak. Aware labangso a-Wings pusitame la sanitary pad aputhak lasi labangke isi so-arlo aphan kepangthir. So-arlo atum kit kangthir nangji aputhak lo lasi. Chorolo alanglitum labangson kethek apot labangso aputhak la Karbi Youth Festival along nangkebidun apot alanglitum aphan sitame Wings atum aphan sitame chor. Non neli kedo lake kecho kejun ahithi along lasi ilitum ladak kecho kejun ahithi pulote kaprek kaprek adim pen kevang kaprek kaprek amonit atum ladak kecho kejun aphan mane ladak ason ason amung, ason amung ili Karbi atum kecho det de kaprek kaprek ason tame ladak ilitum thekponlong do lasi. Elongri akulat along ilitum langdam pen langdam ik sinang neli video journalist aphan ta choningripon neli along nangkedunji aphan. 44th Karbi Youth Festival. So how do you feel? We're really enjoying. Really enjoying. Yeah. So what are the items? I don't know what is it called. It is called phak-ok kephi. it's pork. Okay. It is roasted. Yeah, it's chicken roasted. Oh, chicken roasted, yeah. And then this pork curry. Pork curry. Yeah. So it's really amazing, right? Yeah, it's really tasty. Tasty, tasty and amazing. Okay, thank you very much. Alangliphan chorolo, chomesen bisa alanglihin mata menang pachini dolo si. Video journalist aphan neli choningri pon, neli along ako puthot nangkedunji aphan. Theklongji, ladak pha-ok non krongbomlo kiphiji aphan. Haladak ilitum, haladak dolo kiphitang, akrong akrong ilitum theklonglo. Lasi non labang ke kiphiji aphan non, alangli klembom, lasi dak kopipi ason amung si alanglitum kejok nelitum arjupon sinang. Tangte, lake pha-ok ke di. Oh. Ladak kopipilo ladak kejok ke? Ladak jok ke rusun hanso lapen piyaj do. Anke dhania do, la-an avelo. La-an avelo. Oh. Lasi nanglitum ladak akulat abang ke the-o si nelitum theklonglo, lasi nang-o ma? Oh, pine ladak abang ke patumi pen kejor tame nang-o. Nang-o. Oh. Kopilo kenang nai ke? Ladak ke pha-ok pen broiler. Pha-ok pen broiler. Acha. Non neli kedo lake phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along. Lasi peningkan 2018 aningkan, ladak ilitum aningkanvang la thekponlong kaprek kaprek a-zone pen ladak chepate atum tun do. Lasi peningkan sami ilitum thekponlongji kaprek kaprek a-zone, lake a-zone atum kesang aboha adim lo ladak ke, lasi ilitum thekponlong ladak kaprek kaprek a-zone do. Lasi kechengsi a-zone lake ilitum thekponlong Hamren zone. Lasi alanglitum kopi ladak peningkan alanglitum kopisi nangchepatedunji ma ilitum arjupon-ik sinang. Lasi nanglitum nangthan-iktha, nanglitum peningkan kopilo kachepaklang-unpo ladak Karbi Riso Nimso? Lahaihui lason dolang kaprek kaprek ta. Aningkanvang ta nanglitum nangchepatedunver ma? Aningkanvang ta lasonsi vangverlo nelitum. Lapen nanglitum nong-e sitame longdundun ma? Oh, pining ta non son pho nong-e longponlo. Son pho nong an long-etlo? Long-etlo. Oh, choro parpiklo, alanglitum son pho nong-e long-ik-etlo. Nangchethanlo alangli ahin pen. Lasi non nanglitum ke rehearsal? Oh, non rehearsal bomlo non. Nimso Room aphansi rehearsal bom. Oh. Lasi pinong avelo ma kechepateji abang ke? Pinong ave ajosi chepateji pu. Chorolo alanglitum aphan Hamren zone pen alanglitum ladak son pho an alanglitum nong-e longpon-etlo. Lasi lahenlo Tekelangjun KSA zone pen alanglitum Tekelangjun pensi kevang. Peningkan phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along alanglitum nangchepatedunji aphan. Lasi non alanglitum, ilitum thekponlongji alanglitum non kekanji aphan. Pinong ave nimso kerungdunji aphan alanglitum non chesik chedangponbom tanglo. Lasi labangso kachesik kachedang, labangso harchi neli video journalist aphan kenepponji aphansi choningripon-ikpo. Ilitum dak thekponlong thomkep phlikep arat ladak doji kachepatedunji aphan. Lasi labangso araje, laso abang, labangso amumang neli video journalist aphan aharchi kenepponji aphansi choningripon-iklo. Alanglitum 2000 atangka longpon-iklo, lasi bangso atangka alanglitum sai hebolong. Nelitum papari proper. Non neli kedo lake Tekelangjun KCS zone atum kesang aboha along, lasi lapu alangli henlo la Tekelangjun KCS zone atum aphan kelang charidun abang. Lasi alangli ahin pen itum lamthe isi ni arjupon-ik sinang. Tangte nangli nangthan-iktha, aningkan nanglitum aningkanvang ta nangdunver kedi? Kalang, nangdunver. Lasi kedamtang aningkan pen peningkan nanglitum labangso along kacheprek kopilo ketheklong? Kedamtang aningkan pen nelitum penang kevang labangso chepate asapso kacheprek abang lalo nelitum rehearsal kecheng pen kachepangrum, riso ejang kachepangrum kesung pen chenglok lapen labangso riso ejang atum aphan ke rehearsal sek kepacho kepajunji aphan kiri karlam tame kesung do. Athema labangso nelitum te kelangjun zonal under sitame employees atum along nelitum kirung kerek chohangdam, kerap chohangdam pusitame halabangso along one day basic pay dak council pen kethan-et ajoine nelitum kirung kerek sitame kadure ason chethekdam long. Konane aningkanvang longdamver pu adim sitame nelitum aphan nangpidunde adim ta do. Lapen asapso mane akerap. Lapen nelitum kachoro kangtung lalo, nelitum aphan te kelangjun labangso ahavar along Karbi Employees Association labangso Dokmoka zone atum nangcherap chetudun pen pini labangso angdeng an nelitum nangkele, labang nelitum nening chingsam-o. Lapen labangso kesung ason la one day basic pay kethan pen penang an kesung do, lake nelitum ajundet pu kali. Kadokave ahavar atum sitame akesung doji lasi. Lapuson jongsi one day basic pay thandet pen ta council pen zonal atum aphan, havar amei atum aphan asapso pilo akerap fund pipe pulote mo non aphi kevangjilang ke ilitum labangso havar amei atum abang asapso kadure dokokji lapen kachepate kevangji aphan tame kasiksak dokokji asonsi nelitum thekdamlo. Lasi non neli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli ahin pen kachiningri kangtung ke lalo. One day basic pay kethan nelitum ta chedondun bo aphi sitame halabangso pen nelitum aphan havartin aphan ta asapso bak akerap do pusonte nelitum kevangjilang arni sitame ansose ilitum ajutang jubat keparengdunji, kepangchoji aphan nelitum ning hang-o pensi kevang lasi puthot jakong horang nangkepidunji aphansi nelitum havar amei te kelangjunjun pen kachiningri padopon. Choro parpiklo alangliphan, alangli ahin pen kachoro alamthe ta alangli ahin pen ningje lapen alangli asap-o, alanglitum kedo kasiksak akatora alamthe ta alangli ahin pen ningje. Alanglitum a-zone tete, kaprek kaprek a-zone ta asapso peningkan, asapso siksak chet lapen tora chet pusi alangli ahin pen pachinilo, alangli ahin pen choro parpiklo. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate non ingdeng 44 Karbi Youth Festival tirikam amei ameiphu Horen Sing Bey aphan pini Thangthang niphai 18 arni KAT News Channel apherangke atum pen social media along non ephong Karbi Youth Festival katalon along keklem kedam kachethang alam aputhak karjupon pado. KCS churipi amei atum pen ke thang kechokche ave. Athema gate punon riso ejang atumsi keklemji aphan kehang ajoinesi KCS churipi amei lapen tirikam amei atum ta kekham khedundedetlo lapen apor ahut anke patang thekvangvedetlo. Lapen gate kekimvek abang ta kedamtang MAC kilik ajong jongjung pen kilik along kethurdun abang pulo. Anparta pini an amonit atum kaningje lake BJP amei ason chemandetlo puta kaningje atum do. Lasi lason alam kaningje thabaret atum ke aning kaheno atum, bang keklem kedam kelangdun un-e atumlo. Alanglitum jongsi akaheno theklong pulote dak KCS tirikam amei along vang pen konatsi kechokche lapen kele damde adim kedo ma nangpachini asonte mesenji. Non ke dak vangvesi alanglitum social media along kepaklang kechokche. Lake bang keklem kedam kelangdun un-esi lason alam kaningjelo pusi tirikam amei ameiphu pen nangpachinidun. Gate aphuthak lo. Si gate along abang ke netum 16 ajo masi ala gate. Anuttin si gate netum si klemji, netum si klemji pu penang an la artistic Karbi youth atum si nangchohanglo. Lasi refuse a-refuse pedelo. Lapen approve lo je, a gate neli methang masi approve lo lapen thandun pamelo je, lason son klem nangji main entrance gate along abang ke selam pame nangji, Karbi a-symbol masi do nangji pu thandun-etlo. Tame laso ateng pen hala a-contract keklem abang, a-gate nangkekimpi abang klemkledetlo, alang jongjung aning kehang matha ateng pen. Lapen jitu laso a-gate keselam abang, ajahak atum pulo lake BJP a-festival si manlonglo, BJP a-gate pu. Lasi hala a-gate a-contract nangkehang abang, a-gate selam abang masi hala abang independent abang kethurdun abang pu pina. Lasi dak ke BJP alam masi nanglele. Lapen neli ta theklong, ape color abang chinglit koi ajoine. Lasi lahai criticism kevan abang ke, neli puji la abang ke constructive minded atum le kevan kali. Lapen jongsi kopine kechokche nane dokok pute direct reception committee along vangme, central committee KCS along vangme je correction kori nangji, omuk adim son chokchedet, direct correction aphan hadi advice nangpinon, reception committee lasi kesenglo ke, KCS central committee kedolo ke. Tame lahai a-platform, lahai a-avarsai dokok ta vangvesi direct media along kedam pulote, neli puji abang ke lake hem arlo mihi. Bang keklem keme kelangdun un-e, bang keklem aning kephodunde, hem arlo pasi mutur pen abahire thangta kali, lason a-mentality kedo atumsi la abang ke kaningje viral keselam la media along ta pusi neli puji. Recall ta panghanghe, nangtum chinilo aningkanvang ta, komane atum pine aning angsam pen bang pine adhorom atum pen nangpang, narikol nangpaphukdun pu abang jongsi dokok pulote la abang ne chinine. Sitame inaugural function arni amatsi ajun 3 pen aphan tame nelitum la KCS Central Committee a General Secretary pensi hanglo, jun pen kevang atum an Karbi Cultural Society a President aphan horbong horthe pen hodai si arnam kunai pulo, lake kadokave atum ta theklong sai. Hala helo. KCS pen keklem pon ke. Laso side side mane dhuna nangkaidun tho, mane nangkol nangkethengdun tho. Labang ke KCS a-outlook kali lapen nelitum reception committee pen atha instruction ave. Si labang ke je ilitum KCS pen abang ke komane akhei aphan lang inghonvi, mane akhei aphan lang selet vi pu abang ke KCS e matha ponpe. KCS e lahelo, itum bangso festival pen abang ke Karbi ajutang, Karbi aniyom niti an, je Karbi angbong dochotche si, Karbi pen akaprek akhei along an tame chethang nangji, Karbi Anglong chot kali, Assam chot kali, India chot kali, pirthe ta chethang nangji pu kamatha pensi KCS ahin pen la klem ponlo. Lapen lake very positive step pusi neli. Phlikep ra phli angdeng Karbi Youth Festival 2018 aningkan abahak katalon pon along pini Thangthang niphai 18 arni KAT News Channel abitung atum pen kejor kelan ahithi along humri dam pen kejor kelan kebidun abangphu bangphi atum aphan karjupon ahut nangkachethandun aputhak birta nangli. KAT News Channel pherangke atum pen traditional hithi along pale dam pen pining aningkan mate ingdeng phlikep ra phli angdeng Karbi Youth Festival katalon pon adim along kejor kelan atum aphan karjupon ahut kopi pisi alanglitum piningkan kejor kelan along katora kedo ma, laso aputhak lang-iktha. Aphrang kedamtang festival pen non festival kacheprek. Prekchet koson kachepreklo? Mane dokan sitame kai ason chuning ason nangne. Chuning ason nangne? Chuning nangchet pining ason nang. Pining ason nang. Nangtum aningkanvang ta dak dokan bidi? Bido. Nangtum nat pensi vanglo? Hamren pen. Hamren pen. Non malomso apor aphan dihine apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Kaziranga English Academy, future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19, for class 11 from April 2018. Opposite ISBT Garchuk, Guwahati 781035, Assam. For more details, you can log on to www.kazirangaenglishacademy.org, or you can also email at the given address. Pini neli ahin pen kadokave mate isi birta keme do. Birta keme ke lapuson henlo, non Alfresco The Talent Show Season 2 non prapjin pen klangdappo. Lasi nanglitum ta labangso along chepatedunji ning hang pulote vang-iktha lapen nangchepatedun. For more information, you can contact at the number given on screen, or you can also visit KAT News office at office hours. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non kephere tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Taralangso jutang aklam along phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje Katalon along pini Thangthang niphai 18 arni Ru Semson Sing Ingti arni Karbi Anglong Autonomous Council Chairman, Deputy Chairman Ritesh Enghi pensi kangpupon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi pen ingpudunsi alir alon pen prekjam asai mate lun kanbarim kachepate pangchengponlo. Alangli pen kangpupon ahut lamthe kejaipon ke Taralangso lake Karbi akhei jutang jubat, nimrokom kirim kibi apuru. Lasi labangso apuru along kaiketa kepangthirjir pen kibi vetji aphan kedo-an ajutang kachinghon arat aphan ta Deputy Chairman Enghi pen lamthe jaipon. Bokolia Police Station keparlo angkang Thangthang niphai 17 ajo porphai 10 apor malom Bokolia Mekbi athoi Ram Terang arong along rihing amei kero humni akulat me chodet pusi birta long. Bokolia Mekbi athoi Ram Terang arong along Thangthang niphai 17 aningve porphai 10 apor malom humni akulat me chodet. Labangso akulat me kecho-i along ke rihing amei kachingdat long ajoksi kulat me nirloklo puta kulat ahemphu Kolom Terang pen pherangke angno lamthe pachini. Anparta kulat ahemphu pen kepachini ponthu ke kadokave pen lakh phli sose ahormu nahoklo puta pachini ponthu. Meghalaya alongri along ta BJP atum pen vote kehang amei along along padopon bomtanglo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Nongpoh constituency BJP a-candidate aphan alangli ari asangho atum pen vote kehang pidun. Labangso kilik amei kepadopon along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey, MLA Doctor Mansing Rongpi, EM Prodip Rongpi, MAC Ramsing Timung, State BJP dun meiphu Longki Phangcho, BJP West Karbi Anglong District ameiphu Arun Terang lapen Nongpoh constituency Karbi Anglong along BJP MLA candidate Sangpi Marian Maring aphan vote kehangpi abang John Milik atum chetongdun. Howraghat Subdivision arlo Karkok Bilasturi Bosti along Thangthang niphai 18 ajo ningkan phli arloso aphan kecholangrem pusi nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpale. Phli kiplung arta osopi aphan kecholangrem abangphu amen Sankar Keot pusi keton kelang atum pangthek. Alangli aphan ingnangsi Bokolia Ghat ahem kangsam along bengpontanglo pusi birta long. ভালকে ক, শংকৰ কি? কেওট। ঘৰ ক'ত? বৰনহেম। ছোৱালীজনীৰ লগত কালি ৰাতি কি কৰিছিলে? মদৰ নিচা কি কৰিছে ক'ব নোৱাৰো মই। ছোৱালীজনী কিমান সৰু? সৰু আছে, কিমান ডাঙৰ? তোৰ ছোৱালী, ল'ৰা ছোৱালী আছে নাই? আছে। কিমান ডাঙৰ? কিমান ডাঙৰ? তোৰ নিজৰ কেইটা? কিমান বয়স হৈছে? 3 বছৰ। আৰু? 6 বছৰ এটা। এটা 6 বছৰ। আৰু আগত এনেকা ঘটনা ক'ত ক'ত কৰিছ? ক'তো কৰা নাই। এনেকা কোনো জিন্দগীতো কৰা নাই মই। Birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, lang-ik bom te KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.